Хәымш ирҭагӡаны Аԥсны иаҵанакуа араионқәа рҵараҟәшақәа рҟынтә акомандақәа арра спорт хәмаррақәа рҟны еицлабуан. Араҟа аҿарацәа шьаҿеиқәшәала аныҟәара, ацәаҳәа ақәгылара, амедицинатә цхыраара аҭара, ахысра, иара убас аԥсуа милаҭ спорт хкқәа налаҵаны еиуеиԥшым адисциплинақәа рҟны рылшарақәа аадырԥшит. Ари аҵаҩцәа рыбжьара арратә патриотизм ашьҭыхразы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аплан инақәыршәаны есышықәса имҩаԥырго еиндаҭлароуп. Избан акәзар, аицлабрақәа ирылахәуп 10-тәи, 11-тәи аклассқәа, значит, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа ҩышықәса раԥхьа урҭ ашкол алганы ицеит. Арҭ иҿыцны иааиз ахәыҷқәа роуп. Аха иубаратәы иҟоуп ахәыҷқәа азыҟаҵара бзиа шрымоу. Абраҟа ирылахәу 16 шықәса раԥхьа имҩаԥаҳгоз, абраҟа ирылахәу ахәыҷқәа 10-15 процент ашкол ианалгалакгьы агәыблыра ркозар акәхап, иреиҳау арра ҵарақәа иҭалоит. Иахьа абра аӡбаҩцәагьы иҟоугьы иааины аасыдгыланы ирҳәоит, ҳара абри ҳалахәын. Ани сареи арра патриотизм ашкол хәыҷқәа рылаанаӡоит, рымахрышьа ӷәӷәаны иҟалоит, аиҩызара рыбжьазаауеит, ахәыҷы имахрышьа ӷәӷәаны дыҟазароуп. Арҭ арра рхарымго аҷкәын арра ихаигароуп, арра анырхарго иазыҟаҵаны, автомат ала ахысшьа идыруазар, аибаҭашьа идыруазар, ацәырҳәа иаша анақәгылашьа идыруазар, имахрышьа ӷәӷәаны дҟалозар, арра данахысуа, арра данахыслакгьы, нас уи изымариахоит. Аиааира ҳәа хьӡыс изауз арра спорт хәмаррақәа ҩ-хәҭакны имҩаԥысуан. Раԥхьаӡа араион аҵараҟәшақәа ашколқәа рыбжьара аиндаҭларақәа еиҿыркааит. Анаҩс иреиӷьхаз быжьҩык арԥарцәеи хҩык аҭыԥҳацәеи ареспубликатә еицлабрахь инарышьҭит. Абар ҳара ҳгәыԥ еизаҳкит Гәдоуҭа уажәааигәа, уашьҭа 20-ҟа мшы ҵуеит, 25 мшы ҵуеит, гәыԥ еизаҳкижьҭеи, уи Гәдоуҭа иҟаҳҵон зегьы, ҳа зегьы ҳаидгылоуп, уашьҭа ҳааит аиааира ҳгарц азы, аиааирагьы ҳгароуп, имгакәан аҩныҟа ҳцар ҳҭахӡам. Иаҳцәыцәгьаз ҳәа ус акгьы сыҳәаӡом, зегьы ҳара ҳзы зегьы акоуп, ҳкоманда азы иаҳҳәозар, аӡәы ҭыԥк аҿы ицәыцәгьоуп, егьи изы уа имариоуп. Сара сзы иаҳҳәозар, автомат аимхреи аибаҭареи даараӡа исгәаԥхеит. Иара акәым зегь рашьца исгәаԥхоз. Аха километрак аҩраҿгьы ибзианы иҳаҩит, уа 100 метрак ибзианы иҳаҩит. Ҳара имаҷымкәа аԥышәарақәа ҳархысхьеит. Иацы ашаха ахра ҳаман, хар ҳамамкәан алҵшәақәа ааҳарԥшит. Убри зегь реиҳа иаҳцәыцәгьан. Егьырҭ ибзианы ахысра ҳаҿуп. Иахьа ахысра ҳалгеит, ибзианы ҳхысит. Аӡәы аԥхьахә агара даҿуп ахысрала. Уара умч-улшара уаԥшыроуп, уӷәӷәазароуп, угәы каумыжьыроуп. Ҳара ҳрыхәаԥшуеит акомандақәа зегьы иаадырԥшыз алҵшәақәа, ҳаргьы урҭ ҳреигәырӷьоит, Очамчыра, Аҟәа, Гәылрыԥшь, Ԥшьгал, абарҭ акомандақәа зегьы еизаз, убарҭ рҿы зехьынџьара ҩызцәа ҳамоуп. У нас команда очень, в общем, в целом, дружная. Мы готовились не особо долго, и за такой короткий срок мы смогли сделать очень много и показали очень хорошие результаты. Касаемо нашего самого прекрасного у нас военрук Звиад Родионович Шенгелия, он нас подготовил на самом деле на пятёрочку. И хочу вам сказать, очень сильные команды, противники очень сильные, и мы стараемся, делаем всё, что можем, вроде бы выигрываем. Самые лёгкие лично для нашей команды, я так скажу, было перетягивание канатов. Мы справились на отлично. Больше 5 секунд ни одна команда не смогла продержаться. И разбор, сбор автомата тоже очень интересный, очень интересная дисциплина. Что ещё? Стрельба из автомата, стрельба из лука очень хорошо получалась, с огромным отрывом ушли от всех. Вот единственное, что уступили, это метание гранат и строевая подготовка. У нас были ошибки, конечно, но на будущий год я уверен, что мы подкрепимся, будем намного лучше и сделаем всё на 100 процентов. Аихшьаалақәа рыла аиааира агеит Аҟәатәи акоманда, аҩбатәи аҭыԥ рҽаԥсартәит Гаграа, урҭ ирышьҭанеиуеит Тҟәарчал. Аҿар ирыдныҳәалеит атәылахьчара аминистрреи аҵара аминистрреи рхаҭарнакцәа. Иара убас иранаршьеит ахраҿақәеи амедалқәеи, аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи. Арратә спорт хәмаррақәа реиҿкааҩцәа аԥхьаҟа ахк ҿыцқәа ралагалара, аицлабра аҳҭнықалақь адагьы егьырҭ ақалақьқәа рҟны рымҩаԥгара гәҭакыс ирымоуп. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.